Tur hende aki na Kòrsou, e weekend aki ta kompletamente yená di jazz. I ta hopi bon di nos por ta presente tambe di wak e ambiente ku a wòrdu kreá den e isla aki di Kòrsou pa lokual ta Blue Sea International Jazz Curaçao 2015. Laga nos mustra un tiki i konta bo kiko a pasa presis. Bon, nos por bisa ku ayera nochi tabata un ambiente tremendo durante henter e weekend aki. Tur hende lo tabata den un ambiente pa lokual ta e Blue Sea Festival International. Ku a yega for di dia di ayera, kaminda a sigui tambe awe i mañan djasabra. Di un manera úniko e blues i jazz aki lo ta algu hopi grandi manera tur aña. Hopi ta esunnan ku a hasi sita i ku tambe lo ta na Kleine Werf e weekend aki, spesialmente djasabra, pa lokual ta e gran evento aki ku a wòrdu presentá pa Fundashon Bon Intenshon i Mayo. Esaki ta artistanan di renombre internashonal, manera Ana Popovic, ku tabata ayera nochi i a trese un ambiente úniko i eksklusivo pa henter e isla di Kòrsou. I pabien Kòrsou, so realmente ta hopi di turista i hopi di hende ku a disfrutá di lokual ta e gran ambiente i lo sigui durante e weekend aki di famoso Blue International Jazz Curaçao 2015.